studies na entrepreneurship. Ase chinsamu cha cosmetology nigo tokwigeria beauty therapy Murang'a. Ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekirero unabono hair dressing, pedicure, manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering. Ajirira moretu mwanu ainyorere ubumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru somo chokeroka Njenkefa Nyakinyanya Mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute. Keroka ndubwate course kya kisasa ichuchiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana na segase na atali kwa service ase school fees ndasa gotanga kwansi yere bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketangana uri mwana wika Keroka tokumo konya oso ase program ya kusibso nyetanya ali kwa apply kubatakana no kwandika mwanafunzi osoko mwana ne background yae igwaso ogwanja kwino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana ababerenga tigataba to kasi school ete Keroka mureta so bwango ndo batana na accommodation inji bwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eli mbaje utakonya matukane mutu asamange na bogwaka esimgwitra sechi number 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye riri wibekiri bagari rya asinsiga yo kwerwanirira. Getemba Television Kionga Kiamamogusi mange abaswati kirongi nini ikirwaga niyizigati usoka look for a skirt outside there but inside the compound it's prohibited, all right? Nyanchama Okioma Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. ubuna bwo bugimanta gitomenyere bwona ekwaronta yora kwigirita inyo kubwate tariso bwate Kamujeshi isoba kamanyenga coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his hai nyanchama kwani ndagire yukuri minto gaika nyoko na iso Joy Kamjeshi, umekuja kufanya nini? nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha ukubole yanteka. Nancho nyome. Ncho. Ya. Tena na bunore. Simama hivyo venye uko hivyo. Beko moro yuse. Joy Getemba Television Kionga Kiamamogusi Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere Busana nindi umwancho murigereria asense mo yo mweri yo muroberi gabwetwa ni agetemberi tukoria rero ni tukoria Jumatatu ekero tukumulekera nene muno wa magana ya siasa kurwase rugongo rwa gusi twarigereria na siasa kurwase ense yaito ya Kenya
ekero bono ere gosobochori buri bwa African Union bwa korekanete rituko ria Jumamosi buri nga nabo buri enkwana yechinsemo chionsi aiga sense yetu ya Kenya nekero bono ukunyorenga abarai ao bagendereire gose babire bagukwanira engana yaye muske Raila Odinga gotaire kero gekyo kyobomo bwa Africa anene mono abarai bari barabanene gose bobata mabaga manene ase serikali banyare kuba gusanga ebirengerero byabo kubwatikana nengane yo buna konyena koretera gusikura ase gazeti ya Daily Nation nigo oyo kabeiro mukonyo mo murai wensi omukoro Rigathi Gachagua ere naboigo nabali bare nabasani bae kanyare tugusanga ebirengerero byabo kero batebire barabo nigo bakogokera gose ugotaira kwa Raila Odinga irinde airane ase ense ya Kenya anyare gutwara libagaliri abere kagutwara nabo igo ekera bagotebanga onyendiri murai bwense muske William Ruto anyara komo koina ni ritari aye murai omukoro Uhuru Muigai Kenyatta gose oyo orenge ase obomo bore bwazimio musubati Martha Karua kango barabuguse onyene gati yabo babere kango oyo mobongo irarenge ikiro gekyo kiragotebanga Raila taringe the best candidate ayongo patikana na buna bono umuseneta onyandarwa onekane tuna ke emethu na boigo abarai bande anene mono bari bakubwaterana kurase orogongo rwa Mount Kenya nere omoske Rigathi Gachagua na boigo togo ska abosio na konyi bo murai wense omoske kidure kindiki nere litkore gora kirare gukwana kurase kanisa yemo emanyekanete bunante mwene Methodist Church gotoka imya Imenti South county ya Meru nigo nere anyarete gukwanira engane yo sanyarete goteba okubwaterana ko kwaba gokoenekiwa ekero chi campaign chobo wekero gekyo kya AUC wale chiarenge gokorekana nigo bono koraga niwe gose nigo bono aborire serikali enyare kubwaterana nere Raila Odinga ase amatukare bosio erikonekinga abakenya babeire bakonyora amagenderero una baba bakubwaterana engaki yechi campaign na boigo nigo anyarete goteba nigo arora abuya enchira Raila na boigo na serikali baba ko banyara kuba bakochamo na boigo bakanyorese geto enene kurase abakenya ekero obochori obo baringe kubangwa na boigo rituko erio bochori musike kidure kindiki kagokwana kurase county ya Meru eke na kiekerengereri kiae jana kama nchi tulikuwa tunatafuta mmoja wetu kuongoza bara la Afrika lakini hatukufanikiwa. I just want to thank our president, I want to thank our former prime minister and those who supported our candidate. And even if we did not succeed, I think we came out strongly because we got the support of over 20 African nations, 20 African presidents, more than 20 actually voted for our candidates. And we thank God, hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future. We just want to ask that the president and the former prime minister and all the leaders will continue working together to build the unity of Kenya, secure peace and stability for our country, the same way we were working together in that project, even if we didn't succeed. I pray going forward that the president, the retired prime minister, and all leaders, present and past, will work for national unity so that we can move the development of our country to the next level. Jambo ya mwisho, presiding bishop, kwa sababu nimesema nitakuwa mfupi wa maneno, ni kusema kanisa muendelee kuombea nchi jameni.
nche kerengere kiane kimbwate umugako mintora rwanirira matuka mangi sana lakini tigaira ne Kenya agaiga atosire muna bana Kenya egere torusio monto Ruto Ruto to chandire iga unere tio mugako ndakaire tikura paka no ambaro nero gende taka kusaria gabu tigaira ne tono igeo president tuerule nera tokwa igo abana inji mwenzi bi muna na kwanire igo mongina Raila nera totae toko abono iga tigaira ne sei to tomo ejikura abono iga Chengoro ko Nicodemus Oncheku Gori ende omuto yo kisi no ngokorere gas andini no mogoko monene ase omoske Raila Amolo Odinga so kugukwa yali eyu intumo na abantu ntwamutagete abwe gari mbuya mono tegera nenka agegese ntomo kaneti iga no tumutagete mono kubwa gari asare kogenda igo nari gusaba Raila Amolo Odinga achega iga atokonye segio atobwate si elinde tobeke omongwano yasabwenerete mbuya mono asokugukwa na ande twamukaribishire iga ntumo na bakenya twamwariganirire nda atobwate okoboka bwate erie itokoboko tutambuko chimoto abumbuya mono ase chikura chiakiru chiaerire kagetari gekorubono iga nje nagokire sana konye tugusaba Raila abu airaneka ale akonya Kenya ama ene konyora tuwachandikire Ruto ga mongainete bono tigairane akore bintu biri bitakeira gokoru oise kurigererie bintu babangete na Ruto byonse bibi ya feri bono tutagetairane na ende mbuya korobu na ende konya masabo tugusaba ige agwekanire bono tigairane abange mepangiri eri are gokora ya opposition arigererie bintu abange amanya kuritaya ngora agenda nje kina musabere airane tabo narete kobu nyorobu ekitari gento gekona asare obu iru nkorengie ne ntunda gosene ya sababu na yaikire. Kwa majina naitwa Javan Omuyo, mfanyabiashara hapa town. Kuhusu hii kura ya baba imeniumiza sana. Kama si wa Kenya imetuumiza. Tulikuwa tunarajia baba atutambulishe huko nje. Lakini kulingana venye ni wetu acha arudi nyumbani. Wacha tumkubali tumungoje arudi nyumbani, lakini imetuumiza kulingana tulikuwa tuna expect baba akiwa acha arudi nyumbani, sasa deal na mambo ya nyumbani. Tumekubali. Wangu mimi si kuona ubaya baba kusindwa. Tulikuwa tunataka afanye ile siasa inatakikana kwa sababu yeye akifika raundi ya 5 aje angeacha afike raundi ya mwisho ndio tungekubali yeye amesindwa kihalali. Lakini kufikia njiani alafu hii ni kama hii sasa siasa ya Kenya. Yeye anapendelea hivyo kufanya hivyo. Hivyo sio vizuri. Sasa yeye wacha awe mkakamafu, akisimama kitu asimame mpaka dakika ya mwisho. Sio akifika mahali tumemuweka mbele, akifika huko anaruka tena anaingia ile side nyingine. Hiyo sio vizuri. Hayo ndio maoni yangu. Twagechi gusana gento ko mwako yakora ubesana alikuwa nabageresi yakora mwelio senje tangana ngiaga alikuwa raika adi side yakane wo president kanyokana na ndo igirali okande nga otigire uyimugira mako igoro aliko tigabu tomanya gabu kubwa ko toni kerengaki ende ya toge jiri sana muna njo mwana boda boda ngo nyweto betu anyerete nga sachinde nkubwalenge lakini bono abantu bayimugiri go cyari twe gweta ba misi 500 haya bono aba bonse kibazo ko irango zo bakana tuagechi usana togejiri sana igente gengeto getia so bwenge mna njo mugusina ko kanga Raila irire agenda ali bono ko kumutenga jira na Kenya yo na chanyale ariko kore gente keiga bakomo elio na rito ko kana intunga lagi no yetu abu aba Kenya igo igente genga getia so bwenge na ninga ngejedi no ne gasiro gente ne titinyi bwetyo karagasi Raila kogenda EU ngane giroga go chikorigi ikitari igoro ya ito ne igoro ya na Raila yani na Ruto bono twale goteba iga bachiche nanda na Ruto bachiche barore nkibago cha gutungaina bona siye ikere Raila tigagenda tu goga korua ari tigachichaika achagende nkatumuke amangana ya to anyumutonyarire tokanya Ruto nere 2027 ninka bako mubwati gotinere Ruto otosumbuire na Raila otonyarire konya gutungaina twaberere magara Raila otosinyire bono baka Ruto mosugumire raini tu bono ngaire ndago chakosoera bono ngankibago chakutungaina twakuranire bono nere ntuntu atetaire twaigubu ya bunabu igo bono ntotogoteba mugaka etogoteba irane tomobwate sitomo amagoro
nere gwika tubwate nande twa nere togendrete nere via igati ya bamenyi usensemo ya bamenyi be kaunti ya Kisii kubatikana nobo chori obubanyarete gukorekana rituko ria Jumamosi bono gutigana na ekeroge kio kya African Union Chairmanship nigo bono ngukwirane gocha ase siasa ya Gusii ekira bono abara ya bange bagendete kurangeria okubwaterana ase obochori obo onene bore bosio kosta ase kubwaterana amo kubika egesakukyo Gusii amo nabo igo mostari obosio ase ensemo yoburai nigo bono abarai ao bagendete konya kwaka ekoko wakira ekoko ingane yo ekero banyari gukwanira ebyama ebyobire ase orugongo rwa Gusii ase eribiri birase diroba alia Gusii bitwarire nabarai ao kuraiga ase orugongo roiga bono rituko riegoro nigo bono ogosangirikana okonene gosomusangirikana omonene onyarete gokorekana ase omochio Nairobi ekero bono abarai ao kurase orugongo rwa Gusii banyarete goikirana omoyigo yo ekero banyarete gukwanira injira yo kubekamo omogusii gotabwatia amangana yebyama biribare bya kisiasa erio konekinga banyarire gochamo erinde kwerigeria ari bagari nene ase oburai bwense ya Kenya bono abarai gose egati yebyama ebyama biribire kurwase orugongo orwa Gusii gose bitwarire nabarai aba Gusii nigo bono bire bunabo nikiama keri kya Kenya National Congress gekorawa nere omuske Manson Oyongo nabo igo People's Democratic Party gekorawa nere Omingo Magara Kenya Social Congress gekorawa nere Samson Kengere eke na keri kya UPA gekorawa no Governor Amos Nyaribo na ekiama kemanyekanete na Progressive Party of Kenya na kirikia Republican Party nigo bono abanyarete gose byanyarete gukwanirwa nabo igo goteba inchira nere biranyare kubwaterana nabo igo konekinga omugusii orachikorigia ekerogo anene muno kiro bagukwanira omosike Dr. Fred Matiang'i kerara chikobori burai weke bwense ase obochori obonene bori bosio nigo bono aba bari ase byamebiga banyarete kubori gwagochamo nabo igo gotuguterare siasa nyinge eriko nekinga banyarire kubeka amo omugusii nabo igo kubeka amaganio ya Bagusii omostari obosio ekero barenge gukwana rituko igoro egati ya barai banyarete gwikirana ase omoyigo yo ngamo no mugavana we county ya Nyamira omoske Amos Nyaribo omobunge okitutu chache South musike Kibagendi na boigo omubunge Onyaribari Masaba muske Daniel Manduku na boigo egati yaba MCA kurwase orugongo orwa Gusii na abaga kabari gose abari abakoro bakurwase kyombekeri kya Abagusii Council of Elders na aba director kurwase ekiombe keri kyobo kiechae kemanyekanete muna KTDA bali bakurwase orugongo rwa Gusii na boigo abanyakonda abange usaba abusakurwa ase chinsemo kyombekeri kyokwana na chikonda kurwa igase orugongo orwa Gusii niko banyarete gukwanira gose engana yarengenene no kubekamo Abagusii gose gesaku kyomo Gusii chibichecho kurase omucho Nairobi buna chigocha ekiagara ikegoro twatiete ngere na ndote a lot of confusion na ndo mutete to ndare ndo na okora debate nyingi about who is who ekande tubwata na yemo Fred Matiang'i tubwata kande tibere tunokwana gato na okora ekiagara twarigereri na no ikio ni twagambire nera twanchiranire ndoma etingi akwana na Matiang'i no yobo because ya kenarigati bachire mutu na Karonzo mwigure wona abaiko mbaise konengeri Karonzo tiabana konengeri na Matiang'i. That was the purpose. So kibago na okora bago na drama abantu babo ikiara tubate ver more support korboikoyo kubwana Gusii Abagusii bayito bonzi pia sana etire mono Nyamira iyo baramo ebirengera die bimo basa presidential candidate. There is no confusion about it. This unity gera abasa barai. This unity gera abasa barai. Na kia kiuna mwachamo
mo make sure abantu bonse bagende elaini yamo na then to down na 2027 ngale we'll be wasting a lot of noble time. 2027 ngangere mono ikiago ikomo elbo mwako oyo onya tole banga stina batoko bangu bina to bangire matiangi na bate party ekolu UPA tiamba tebi clearly e party ene yaye na ende gangete Safari Park as a kisi professionals bonzi bale nari angara to bobisi it wasn't open nyebuate nyeoti pake ngaki ekuganiriwa yaikire ngaki bono ekuganiriwa wikomo elioye konye ando monyene asemoigwete enda asemoroche ikiara mozo tena njetinya itiamos tali nje is not about me ipati ene wato monyene so tukoli ye pati nango chiare go tenere pati kete ngao ngwenginatorio tiato focus our energy koliyo bwama. Uyu no mugavana wa kaunti ya Nyamira umuske amusinyaribo hekira haringi gukwanira ekiama ekeri kya UPA hono asanyarite gukwana wazi gosego tebya bagusi na ekiama ekyo nigo kere ekyo yo kabiri umu waziri oburindi bwaime umuske daktari Fred Matiang'i kirate butengani gake twe mugaso gati kirabara ibande bonsi baroche higo tari kiama kyae kurinde ni garu muteneneri wikiame kyo umugabana nyaribo niko bona tebire kuna bara ibande bonsi bagende tukurangeria gose koboria ogochamo komugusi nera nere eyunere segeta kwana na butiase abarai ibonsi umancho muri na boko gendera konyara gusanga ekerengere kyawoja ya ase studio anene mono kubwatikana nengane yeiga ya siasa chire ase orugongo rwagusi nabo igo siasa chire korwa ase chinsemo ose chinsinyo chinse yaito ya Kenya bono ogotigana na mangana a siasa ekerongo cha gukora ndare gukomanya gose ekerongo kumanyanga ekyombekeri kya balimu gikorika balimu aiga sense ya Kenya kya Teachers Service Commission kekorawa gose ekeroge korawa no moliki wekyombekyo omosubati Nancy Macharia ni govono Kenya rekorwa engora yabo gochase oyore omunyakerugo wekyombekeri kya balimu banene bechisukuru kemanyekanete na Kenya Primary Schools Heads Association ose kepsha aiga sense ya Kenya bono oyo Mr. Johnson Matheka nigo anyarete gusiria bugima bwa erit kuregoro ekiro kyombekyo ya TAC yatumire engora enene nabo igo Kenya reko motogia bunaniga beire omwalimu omuya nabo igo abeire omorai omuyase ekyombekyo nabo igo nigo bono ogose abeire korerwa bunakoba omwalimu oyo obeire kagokonya abange nabo igo utwariri bagari nene anene monase ekyombekyo gya kepsha riukeri okorwa ase ekyombekyo gya TAC nigo kiamorire ase bagoteba nigo abeire kagokora emyaka 33 kuse 38 years ase ensemo yo yechisemi anene munase inse yekyombekyo gya Teachers Service Commission na boigo oyo nyarete gusire obogima obwae ekero agenderete ko bagose kare omwalimu omonene skuru ya Donholm Primary School and Junior Secondary School egotoka ase omoche o Nairobi igo TAC nigo kyanyarire kyombekyo kyanyarire kumurera oyore omunyakerogo wekyombekeri ya kepsha gose kerigete abalimu obechi school cyo boroso abanene aiga ase ense ya Kenya abalimu abo gose nigo ekyombekyo gya kepsha kebwate abantu gose bali bayirigete ase kyombekyo nigo bare goika emerongevere na bata emerongevere na isato 23,000 members bare ense kyombekyo bono bonsi kwitira se kyombekeri gya TAC nigo bono bakumurera omunyakirogo obo Mr. Johnson Matheka Nzioka uyu nyarete korara rituko oria igoro nigo bono ekyombekyo kyarikire riuko nabo igo gutoma ingora buchase family nabo igo school yo ya Donholm Primary na boigo bari bonsi bare inse yekyombe ya caption into igakorwa igitaseni getembe television nigo toko muganiria hanyare gutumuka okuya na boigo
engorene no chaste familia na iskuru ria renke gusomia na bali bonsi abere egakoba umurai obo mwancho moligereria na singencho yebiro nande no gukonyorenga siasero na toye kwanira litukaserinde tekoba aige kwera no nare goika usa no nare wancha gukorera umurobere ega rituko oria rero korenginga bari mwanchete chigosori mwanyara kwenyorera amangi na boigo kwegokia ase chigosori etwani chigosori rituko ria bono mambi nere Clinton na Maureen na boigo ase rituko ria rero twabire tukurigira mangana ari a AUC na boigo siasa cha kuraiga se rogongo rwagusi no kwenyoranga rituko ria Jumatatu tokocha twamurekera mono amangana siasa eyo konyora ya veteranse e weekend yonsi na boigo twarigereria mangana yo yechi gosori mancho morigeria sengencho yebiro nande nigongo gotebia ngagende gutigara ime ya Getembe television na boigo ntari kweba bari twabire na barabu ime yo moroberio bari bonsi banyare gusanga naintwe wetera sechi ujumbe chabo chinsemo chiri cha Facebook na kubatebia nga mubwateri bagari nene nande kirasekero nayo kogera tugwetuma enjira abune yega elinde kwene kinga kwa yanyorira yega asinjira ere engikirano ukegimana boigo abateneneri begeta senike kia Getembe television tukubere ambia muna sokone kia mirobiria yonsi yanyarire goikerana omwacho morigereria goika rituko ria ankyo chinsa cha mambia na kuganiria uburigererio byanje Matilda Obaigwa Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandegere uzito somya bamuraba chikuya mandegere Getembe television ekionga kiamamogusi. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life. Getembe television ekionga kiamamogusi. Na batebi na mbasire kitoronikisi ego kansa mo chibu gembo nsa stage yechi bigi nsa ajenye kotate space speaker na kabisa live and direct onye kotate ufa chisi mimbu eto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitobese kobganga ko kungaina tikangoro chitibi no chirega etibi uruambara etibiri jambi ebetiri ko tumia nyomba kwa raza ko duniani ebetiri ko kerie gari yao majiji betiri na raro fogo laki amaliko no ari ga kurgwe ga sikuka okutura tulijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragiri onyange jonzi neji ufa numbers electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio au mpaka chirie chigali chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge akerotari kweba chi solar panels tarere imeyomo chibu gembo stage gorigoro oseo kesimi asa 0729 646
385. Aiga no numbers aba customer baito bonse asimole na baliganiri kere gento tobwate na netobwate bintu bich quality chigoro chingia kabisa. Chaso winge na nyorra kane tigaminyo ke nyumba. Numbers Electronics aiga ntobwate kere gento aserigori lyomubuko o. Getemba Television ekeonga kiamamugusi. Gitebe Technical Training Institute nigo ekorwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bwechinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gose obosoni bwechianga nebinto ao abu ase bali na mbeyemo asugutwara machine echekerero nebindebinge nkwegeria bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeria bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT